Konsellu Ministru hala'o sorumutu iha Palásiu Governu sesta ne'e, hodi aprova projetu proposta lei ba alterasaun daruak husi Lei númeru 11/2009, loron 7 fulan Outubru, kona-ba divizaun administrativa territóriu nian, hodi harii Ataúro sai hanesan munisípiu ida, no harii tan postu ida iha Hatolia no mós Loré. Proposta lei ne'e propoin husi Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira de Carvalho. Konsellu Ministrus aprova projetu proposta de lei ba segunda alterasaun ba Lei númeru 11/2009, 7 de outubro, kona-ba divizaun administrativa do territóriu. Proposta ida-ne'e, governu aprova, no sei haruka ba iha Parlamentu Nasionál. Konteúdu husi proposta ne'e maka inklui mós proposta atu harii munisípiu Ataúro no postu ho nune'e i mós harii tan postu ida iha Hatolia. Sei fahe ba rua, Hatolia A no Hatolia B. No mós sei proposta ida-ne'e propoin atu harii postu administrativu Loré iha Lospalos. Ne'ebé, Lospalos sei aumenta tan ho postu ida. Karik iha futuru se aprovadu ho lei ida-ne'e, Timor-Leste sei iha munisípiu 13, ho munisípiu foun, munisípiu Ataúro, ho RAEOA.